Leitlun khuazakip ihsin RVA rak ngaitu Bawi Khrih ah duhdawt zetmi nu le pa, u le nau pawl, cak le dam in nan rak um cio hai maw? Bawipa nih lo umpi sehla Thlarau Thianghlim in nan zaten hnangamnak le cadamnak lo pe hram seh, tiah thlaza ka run lo camsak hai. Hmun dang ah cun tuini ah Bawipa Jesuh vancung kai puai an tuah a si. Kannih Kawlram cu Khristian ram kan si lo ruangah Bawipa Jesuh vancung kai puai ni cu hmai zarhpi ni ah kan ṭhin ṭheu a si. Curuangah tuini kan siar dingmi Ca Thianghlim pawl cu Tirhthlah bung 18 cang 1 ihsin 8 tiang le Johan bung 16 cang 16 ihsin 20 tiang an si pei. Tuni kan ruahkhawm dingmi cu Pathian ih rawngbawltu nupa pawl tiah an si pei. Nu le pa cu kutsihnak sakramen an ngahnak thawngin Pathian ih rawngbawltu ah an rak cang a si. Tuni kan siarmi Ca Thianghlim a voikhatnak ah Aquila le Priscilla te nupa in ziangtin Pathian ih pekmi hnaṭuan an ṭuan timi le Macedonia ah cun Sila le Timothy te in Paul thawn Pathian ih pekmi hnaṭuan thianghlim pawl ziangtin an ṭuan timi pawl kan hmu thei a si. Tuiṭum cu Sila le Timothy te thuhla si loin Aquila le Priscilla te ih thuanthu kan ruat ih himi nupa te in ziangtin Pathian ih rawngbawltu an cang timi pawl kan ruat hmaisa tlang ding a si. Paul cu Athen khuapi ihsin Korin khuapi ah a ra thleng. Korin khua ah Pontus ram ih a suakmi Judah mi Aquila a tong. Aquila cu a nupi Priscilla thawn Italy ram ihsin a ra tlanmi an si. Ziangahtile Rom siangpahrang Claudius in Judah mi hmuahhmuah cu Rom khuapi ihsin a dawisuak ruangah a si. Paul cun a va tong hai ih an hnenah a caam ih anmah thawn hna a ṭuan a si. Aquila le Priscilla te cu puanthlam tuah in pumcawmmi an si ih anmah vekin Paul khal puanthlam tuah in a pum a cawm ve a si, tiah Tirhthlah bung 18 cang 1 ihsin 3 ah fiang zetin Aquila le Priscilla te nupa in Pathian ih hna an ṭuan dan cu kan hmu thei a si. Annih cu Rom khuapi ih umtu pawl an si nain siangpahrang in a dawisuak ruangah Korin khua an thlengmi an si. An thlennak kipah Pathian ih rawngbawltu nupa an cang a si. Priscilla cu Aquila ih nupi a si ih Pathian thusimnak lamah cun Aquila hnakin thil tithei sawntu a si. Paul in Pathian ih rawngbawlnak ah a bawm ringringtu a si. A cuih san lai ah nunau timi cu mi zapi hmaiah thusim ding le thurel dingah tulai vekin khuan an ngah lo. An thusimmi pawl mipi in an ngai duh lo. Cuhleiah ṭayawinmi tla an rak si dah lo a si. An nupa in thusim thiam zettu Apollos kha thu an zirh dah a si. Tirhthlah bung 18 cang 24 ihsin 26 ah, cuih lai ah Alexandria khua ih suak Apollos timi Judah pa cu Efesa khua ah a ra thleng. Amah cu ṭong a thiam zet ih Ca Thianghlim tla a thei ngaingaimi a si. Bawipa ih lamzin thuhla ah zirh zomi a si ih thintha tho zetin le felfai zetin Jesuh Khrih thuhla cu a sim ih a zirh. Asinain a theimi cu Johan ih tipilnak thu lawng kha a si. Ralṭha zetin sinakok ah thu a sim. A thusimmi cu Aquila le Priscilla te in an thei tikah an inn ah a sawm ih Pathian ih lamzin thuhla kha felfai deuh in an sim a si, tiah kan hmu thei a si. Curuangah Priscilla le Aquila te nupa cu innsangpa le innsangnu pawl ih cawntlak bikmi rori an si ti kha ka sim duh. Cun Thianghlim Joseph le Bawinu Mary te tla cu Pathian rawngbawltu nupa an si, zohṭhimtlak ngaingai an si ti cu rel ding, kan kuat ding a um lo a si. Bawinu Mary in Pathian ih duhnak cu ziangtik hmanah a el dah lo ih a ṭuan suak ringringtu a si. Mithianghlim Joseph in tla Pathian ih tirhfialmi hmuahhmuah cu thungainak tumpi thawn a tuah suak ṭheu a si. Cun pathumnak ahcun Zakhari le Elizabeth te cu tipilnak petu Johan ih nu le pa pawl an si ih Catholic kawhhran in annih tla mithianghlim cazin ah an ret ve ih zohṭhimtlak Pathian rawngbawltu an si. Himi pawl cu Ca Thianghlim sung ih telmi pawl an si. Culeiah Ca Thianghlim sung ih a tel lomi nupa mithianghlim pawl tla cu an um lai a si. Cumi pawl cu pakhatnak ahcun mithianghlim Louis Martin le Zélie Martin te an si. Annih cu mithianghlim Teresa ih nu le pa an si ih 2015 October thla ni 18 ah mithianghlim ah an ṭin hmiau a si. Cun pahnihnak ah mithianghlim Isidore le mithianghlim Maria Toribia an si. Annih cu Spain ram Madrid khuapi ih lo thlomi an si a si. Annih in fapa pakhatte an nei nain a nauhak te lai ah a thi ih cuih hnu ahcun Pathian lamah peksannak thawn khua an sa a si. Cun mithianghlim Luigi le mithianghlim Maria Beltrame. Annih cu Italy ram ih a hmaisabik nupa mithianghlim ah an cang a si. An nun sungah Pathian ih duhdan in an nung ih kiangkap pawl hnenah an nuncan ziaza thawn tetti khantu Pathian rawngbawltu pawl tla an si. Cule mithianghlim Vincent Magdalcarius le mithianghlim Waldetrudis an si. Annih cu Belgium mi an si ih fapa ṭha, fanu ṭha pali ih nu le pa an si. An fale pawl an upa tikah Pathian thawn naih deuh an duh ruangah mithianghlim Vincent cu zati pawl umnak ah siseh, a nupi Waldetrudis cu sister pawl hnenah siseh, a um dah ih an ṭulsammi hmuahhmuah an ṭuansak ih cun thlacamnak thawn Pathian thawn nai ringringtu pawl an si. An nupa in mithianghlim ah an cang a si. Kiangkap innhnen pawl le hrangah zohṭhimtlak nundan ziaza neitu Pathian rawngbawltu pawl hrangah thlacamsak ringringtu an rak si ih anmah tla cuticun Pathian rawngbawltu nupa an cang a si. Cule mithianghlim Gordianus le mithianghlim Silvia, annih cu Rom miphun an si ih mithianghlim Gregory ih nu le pa tla an si. Gordianus a thi hnuah Silvia cu Pathian lamah thlacamnak thawn a va pan ringring ih rawl ul thlacamnak thawn le mifarah pawl bawmnak thawn a tikcu neihmi pawl cu a cemter ṭheu a si. Annih nupa cu zohṭhimtlak ngaingai an si ih an fapa cu Pope Gregory ah a cang ih cun mithianghlim Gregory tiangah a cang dahmi a si. Cun mithianghlim Nona in Gregory timi pa kha a ṭhit ih a kawhhran ah a hruai thei a si. Annih in fapa pathum an nei ih cumi lakah mithianghlim Gregory of Nazianzus timi hminthang zetmi mithianghlim an nei a si. Nu le pa ih thlacamsaknak le lamzin ṭha hmuhnak cu ziangtlukin so a thupi. Nu le pa in mah ih fale pawl hrangah nunsimnak le thlacamsaknak a tawk hrih lo ih nuncan ziaza ṭhatnak le felfainak thawn rori mah in hmaisa um a ṭul ngaingai a si. Cun mithianghlim Joachim le mithianghlim Anna pawl an si. Pupa pawl ih zumnak thu ah annih cu Bawinu Mary ih nu le pa an si ih an nun sungah Pathian rawngbawltu pawl tla an rak si a si. Bawi Khrih ah duhdawt zetmi nu le pa u le nau pawl, atu ih kan ngaimi le kan theihmi mithianghlim nupa pawl in Pathian ih hrangah an nundam lai ah ziangtin hna an ṭuan ti cu kan thei zo. Kannih teh ziangtin so anmah vekin Pathian ih rawngbawltu kan cang thei pei? Annih tla Pathian in kanmah thawn bangrep in nazi 24 a pek ve a si. A ṭulmi thluasuah pawl tla Efesa 1 cang 3 ihsin 4 vekin kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin kan hnenah a zaten pek ṭheh a si ve a si. Kan zuam tlang cio pei uh. Pathian ih thu kan ngai ih a thukham vekin thlun in a duhmi pawl kan tuah theinak dingah thlacam cio uh si. Bawinu Maria le mithianghlim Joseph te vekin siseh, Akuila le Priscilla te nupa vekin siseh, a dang mithianghlim nupa te pawl vekin siseh, Pathian ih rawngbawltu kan si thei cionak dingah Bawipa nih thluasuah in run toih hram seh. Amen.